Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini, letnin 7 ɣuct 2023, s lferḥ d ameqqran i wen-id-heggaɣ yiwet tḥawact isallen ara d-yawin ɣef ddabex uḍar, la JSK, ara d-yawin diɣenni ɣef yidles d wayen yeɛnan timetti diɣenni, ladɣa tazmert s yiwen n projet ad d-nawi, ad nehder fell-as. Ihi, akkagi, ass-akini, tarbaɛt n la JSK txebber-d belli tessaweḍ akkenni, temsefham d sin imyuraren nniḍen ara iruḥen di terbaɛt n la JSK, wikini d Sabri Crayṭiya akked Nawfel Uld Ḥemmu, ɛla ḥsab akka i t-id-tewwi la page Instagram-ines, tenna-d belli msefhamen yid-sen à l'amiable, donc fesxen leɛqed-nsen akked la JSK. Donc, Sabri Crayṭiya, Nawfel Weld Ḥemmu, ad rnun ɣer umyurar nniḍen iḍelli, ittafqen yid-s, bien sûr, bac ad résilier, wakini d Mustafa Ɛlili. Donc, tlata yemyuraren atnad dayen ssawḍen msefhamen d terbaɛt n la JSK, d ayen i ssiwḍen tura temsefham terbaɛt n la JSK d 11 imyuraren ad ruḥen à l'amiable, imsefhamen yid-sen, lmeɛna-s ur d-yelli ara le conflit ara ten-yessiwḍen imahat ɣer la CNRL, akken s-qqaren, donc la Commission Nationale de Règlement des Litiges. Wikini, tamezwarut, amezwaru akk imi tserreḥ la JSK, yefsxen leɛqed-is d Muḥemmed Lamin Watara, sin ɣer-s Juba Uqasi, Lyas Ben Yusef, Abderrahman Mejadel, Muḥemmed Gemrud, Yasin Gnina, Zerdum Redwan, Yasin Sidi Ṣaleḥ, Ṭaleḥ Fataḥ, donc rnan-d Mustafa Ɛlili, Sabri Crayṭiya, Nawfel Uld Ḥemmu. 11 imyuraren d wi yettwaserḥen, donc ara iruḥen libérés neɣ résiliés, kul yiwen amek. Mazal-d, qqaren yella uɣbel d kra n yimyuraren nniḍen, gar-asen surtout ass-akini ɛla ḥsab akken t-id-yewwi weɣmis n Compétition d Samir Smajlagic, anda qqaren yegziji bac ad as-xellṣen lexlaṣ d ameqqran, indemnisé bac ad iruḥ, bac ad yefsex leɛqed-is. Donc mazal-d winna, mazal-d wiyiḍ, llan kra diɣenni, ɛla ḥsab ayen i d-iseffɣen, imahat diɣenni ad ruḥen. D acu kan, déjà tesɛa tlata les licences la JSK bac ad d-tawi tlata imyuraren nniḍen ara d-recruter, amek, anwa ara d-tawi, d wakini i d aɣbel, d wakini bɣiɣ ad d-awiɣ awal fell-as, imi aṭas n wid i d-yeqqaren ur wufqen ara d acu i txeddem la direction n la JSK, imi ur tessaweḍ ara ad d-tawi ismawen imeqqranen bac ad uraren di la JSK. Acu, ayen, ayɣer akkagi ur tessaweḍ ara? Nezmer ad d-nini nekni, ɛla ḥsab akken i d-nefhem timsal, nezmer ad d-nefk kra n ssebbat, mačči pour défendre la direction, neɣ nebɣa kan ad d-nefhem d acu yeǧǧan akkagi imyuraren imahat ifazen i tebɣa ad ten-id-tawi la JSK, ur tessaweḍ ara ad ten-id-tawi. Ad yeṣɛeb diɣenni ssebbat-agi ara d-nebder, imahat newwi-ten-id di les titres, bien sûr, i le titre la vidéo-yakini. Tamezwarut, c'est la mauvaise publicité tesɛa la JSK iseggasen-agi ineggura, s les conflits yellan gar la direction d iɛeggalen-is, les changements de direction, akken teẓram, truḥ une direction ɣef uqerruy-is Crif Mellal, umbeɛd yerza-d Yarican, nouvelle direction. Tura tewweḍ-d une nouvelle direction, s leɛnaya, tleḥḥu s leɛnaya n Mobilis. Les changements akini akkit rran tarbaɛt la JSK, l'image-ines di tmurt d yiwet l'image ur telha ara, ay xaṭer il y a une instabilité. Rnu-yas l'instabilité les joueurs, aṭas n wid i d-iruḥen, umbeɛd ruḥen, wwin imekwan anda nniḍen, mais quand même, c'est une mauvaise publicité, l'instabilité-akini, c'est une mauvaise publicité. Rnu-yas diɣenni aṭas n wawal i d-ittilin ɣef lexlaṣ n yimyuraren ur ttwaxlaṣen ara, imi yettili leɛḍil uxelleṣ, xas mbeɛd ttwaxlaṣen, meɛna yettili-d leɛḍil-nni. Leɛḍil-nni, ça ne rassure pas les joueurs, ur ttaken ara ttiqa i winat, la confiance i les joueurs i tebɣa ad ten-id-tawi la JSK, imahat ur s-ttaken ara confiance, ad s-yini ad ruḥeɣ nekk ad leɛbeɣ di la JSK, imahat ur yi-ttxelliṣen ara, ay ama smeɛṣar, ay ama cetkaɣ, ay ama uzzleɣ, ay ama akka, akka, akka. Donc, wakini diɣenni, c'est une mauvaise publicité i terbaɛt n la JSK. Rnu-yas l'instabilité diɣenni du staff technique i yettbeddilen, les entraîneurs, win ɣer win i yettruḥun. Voilà, donc, leḥwayeǧ akini akkit i d-icebba Rebbi, nekkini akken ttwaliɣ, d aya i yeǧǧan umbeɛd akken yebɣu yili, yilin yimḍebbren, ama d wiki, ama d wid yellan uqbel, neɣ wid ara d-yasen ar zdat, ad sen-yeɛreḍ bac ad d-rekrutin un joueur, surtout win lɛali. Acuɣef? Ay axaṭer llant les raisons aki, la mauvaise image tura tesɛa une mauvaise image la JSK, tesɛa udem n diri di le football national, alamma terra-d l'image lɛali n terbaɛt la JSK, ilaq ad d-terr les affaires-ines, ilaq ad texdem un très grand effort bac ad d-rassurer belli tarbaɛt tetteddu akken iwata, belli tilufa leḥḥunt akken iwata, belli seggment tura tlufa, d wamek ad tesɛu une bonne image, ad tesɛu udem lɛali umbeɛd les sportifs, les footballeurs, bac ad bɣun ad d-ruḥen, ma yella contactin-ten, au lieu ad xeyyren tarbaɛt-ina, ad d-ruḥen axir ɣer la JSK. Ay xaṭer mačči d tamsalt n tedrimt kan, tella temsalt diɣenni l'assurance, ad yerrasuri akken qqaren, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, imi ara d-iruḥ yiwen ɣer la JSK, ilaq ad iẓer belli ad yettwaxelleṣ di lweqt, u ad yettwaqader, les contrats, ils vont être, ma stenyan-ten, ad testenyiḍ tura imyurar 3 snin, neɣ ɛamayen, umbeɛd 6 cchur, umbeɛd ad as-tiniḍ ruḥ ad truḥeḍ. C'est pas normal. Donc, voilà d acu i d ssebbat i d-icebba Rebbi, ǧǧant la JSK, yeṣɛeb bac ad d-tawi les joueurs lɛali. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Bɣiɣ ad t-id-iniɣ temsalt akini, xaṭer aṭas n wid ur yerran ara imahat lmend-nsen ɣer wayakini. Ilaq ad teẓrem, c'est pas ruḥ kan ad d-rekrutiḍ, neɣ ad s-tiniḍ sɛiɣ idrimen, ad s-tiniḍ i joueur, ya ak-fkeɣ aya d uya, umbeɛd ad d-yaweḍ ur tettxelliṣeḍ ara. C'est un problème. Ilaq ad testabiliser la JSK. Il faut sur une année, 2 années, bac ad sɛun la confiance les joueurs lɛali, bac ad ruḥen la JSK. Mulac, u diɣenni wid iruḥen, ma yella sɛan une mauvaise expérience la JSK, ḥadret ad as-tinim ur heddren ara, ad hedren, yiwen ad yebɣu ad t-id-rekrutin ar da, ad iciwer, yezmer ad yessiwel i ḥedd n yimyuraren-nni iɛeddan di la JSK, iruḥ, winna yezmer ad as-yini a weldi, xḍu-k, c'est comme ça ki tleḥḥu ddunit, c'est normal diɣenni. Mais ma yella stabiliser udem n la JSK, stabiliser, tettak-d une très bonne image n la JSK. Bien sûr, n'importe qui ara contactin les joueurs lɛali, ad bɣun ad d-ruḥen ar la JSK. Sinon, ma teqqim l'image akini catastrophique, ad tettwalim même la page Facebook ulac-itt, d Instagram, sin wawalen, il faut que ça communique. Nniɣ-awen-id, wwiɣ-awen-id l'exemple iḍelli n la page n Usṭif, amek i xedmen l'organigramme, mazal ad nwali d acu ara d-iffɣen diɣen, xaṭer tura ma yella fkan-d kan une petite vidéo anda d-hedren di Sṭif ɣef l'organigramme, amek i neḍḍem akkit Sonelgaz, amek i texdem akkit, mazal, mais meḥsub c'est déjà un bon début, wwin-d kullec, nnan-d kullec. Voilà. Plus diɣenni, rnu-yas la transparence. Ilaq ad tili une transparence, u ilaq ara diɣenni ad tili lferq gar les joueurs s waṭas. Tura, imaginons, ad d-tawiḍ un attaquant, ad s-tettakeḍ aya d uya deg idrimen, lferq gar-as d win ara t-id-yettɛawanen i le milieu, 100 melyun neɣ, amek ara yuxem, ad yefcel winna le milieu-nni, amek ara s-yettak abalun ar zdat i l'attaquant-nni? S-yettak ara, ad yekcem, ad tekcem lɣira, ad tekcem i temsalt-akini. C'est pour ça ilaq ad tili une bonne politique di temsalt-akini. Icebba-yi-d Rebbi d ayen i d-yeḍran surtout tineggura-yakini. Ad d-bedreɣ kan Mohamed Lamine Ouattara, d yiwen umyurar lɛali, malheureusement iruḥ i la JSK, iruḥ, mačči iruḥ kan, iruḥ-as i la JSK. Cfut-as akka ciṭuḥ, ad netbeɛ, ad nwali ar wanda yewweḍ. Iruḥ-as, c'est un ratage pour la JSK. Acuɣef? Ay axaṭer d amyurar lɛali, mais malheureusement, wi imyuraren yetturaren yid-s ur t-ɛawnen ara. Il est isolé, il attaque isolé. Netta c'est un finisseur, d netta i d ara yettfakan s les tirs ar daxel les bois, ilaq ad s-ssiwḍen abalun, netta ulac d acu i t-yettawḍen, d ayifi, d ayen i s-yeḍran i Ouattara. Donc, akken ur s-ttawḍen ara i balun, acuɣef ur s-ttawḍen ara? Axaṭer imyuraren nniḍen bɣan ad d-binen, ula d nutni, les attaquants nniḍen bɣan ad d-awin les buts d nutni. C'est comme ça, il y a une concurrence. D aya i yeǧǧan yiwen am Mohamed Lamine Ouattara iruḥ, c'est une perte pour la JSK nekk ɣur-i. Voilà, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Pour le reste, ulac quelque chose de spécial i d-yeffɣen ass-agi, menɣir, donc, ayen akka i wen-id-nniɣ belli tarbaɛt n la JSK txebber-d belli ad iruḥ Sabri Craytiya akked Nufel Uld Ḥemmu, yerna, donc, ɣer la liste n wid i tlibira la JSK, 11, ur nettettu ara kan winnat, Mass Yusef Buzidi, uqbel ad ifak le championnat, ihḍer-d ɣef azal n 14 imyuraren, ur ten-iwala ara, yeɛni, deg imekwan-nsen di la JSK. Yezmer lḥal mazal ad libirin wiyiḍ, amek aniwi, ma yeffeɣ-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ad nehder fell-as. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad d-nawi kra kan isallen nniḍen i yeɛnan la région-nneɣ. Ad smektiɣ kan, donc, une dernière fois, ad smektiɣ anwa yettwaserḥen, d wikini i tettwalim ismawen-nsen dakini: Ouattara Mohamed Lamine, Juba Oukhassi, Lyes Ben Youssef, Abderrahmane Medjadel, Mohamed Gmaroud, Yassine Gnina, Taleh Fatah, Yassine Sidi Salah, Redouane Zerdoum, Ɛlili Mustafa, Sabri Craytiya, Newfel Uld Ḥemmu. Donc, d wikini i iruḥen di la JSK officiellement, msefhamen yid-sen, donc, ruḥen. Akken teẓram, la JSK, quand même, trekruti-d, texdem-d des recrues, Tella wid i tprolonji, ma tebɣam ad ten-id-nesmekti, wid iwimi xedmen-asen les contrats, donc nniḍen, wikini d wiki d-tettwalim dakini, Buɛaliya, arma 2026, Suyad, arma 2025, Neccaṭ, 2028, Ḥadid, 2028, Buxencuc, 2025, Buḥekkak, 2025, Geṭṭal, 2025. Ad nernu ar wikini Mwaki, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ, mazal ur t-id-nnan ara, xas yeɛni nnan-t-id, yenna-t-id de manière am netta, am Nezla, yewwi-d fell-as awal Mass Cellul, aselway n la JSK, yenna-d wikini, donc ils sont prolongés, surtout Nezla, prolongé pour 3 ans, yernu prise en charge médicale-ines, voilà. Donc, d wikini i d les prolongés. Ma les recrues, d acu d-tewwi la JSK, d wiki d-tettwalim dakini, Maɛmri, Raḥmani, Berkan, Fayek, Ben Dawed akked Muxtar. D wikini i d-tewwi la JSK, imyuraren i d-tewwi la JSK ɣer di le mercato-yakini n unebdu aseggas-akini. Donc, voilà le tableau général, donc les recrues akked les libérés akked d wid i prolongin, d wikini, d taki i d la situation n la JSK. Tura, bien sûr, ad d-nwali, ad d-nesmekti kan belli normalement azekka ad fakent les visites médicales ara d-yilin, yebdan, donc les visites médicales di 5 arma 8 ɣuct, akken t-id-tenna la JSK di le communiqué-ines. Ass n 9 alamma d 18 ɣuct ad xedmen yiwen le stage di Tigejda, le premier stage de préparation, umbeɛd deg 22 ɣuct arma d 6 septembre neɣ 6 septembre, c'est un stage di Tunisie, di Tunes, i tama n Gamart, ɛla ḥsab le journal Compétition i t-id-yewwin ass n ssebt 5 ɣuct. Donc voilà le programme yettrajun la JSK ar zdat. Les recrutements, mazal ur neẓri ara ma yella kra ad d-rnu, ça parle kra n yimyuraren, surtout yiwen ufriqi yetturaren di Xancla. Est-ce que ad tessiweḍ la JSK ad t-id-tawi neɣ xaṭi? Mazal officiellement il n'y a rien. Donc ad nerju arma ma yeffeɣ-d kra tewwi-t-id, ad t-id-nawi, ad wen-t-id-nkonfirmi, bien sûr. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tura ad nɛeddi ɣer kra isallen nniḍen i yeɛnan surtout i yeɛnan la société dagi ɣur-neɣ. Tamezwarut, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef yiwet n tfaska ara yebdun azekka, ad tebdu tfaska-yakini azekka, ad tebdu tafaska, qqaren-as tafaska, donc quatrième édition du Festival de l'Environnement, ara d-yilin akked la culture, donc l'environnement, tawennaḍt akked d yidles. Azekka, d slazekka, di taddart n Ɛerbi, di tɣiwant n Yiflisen. Ma tebɣam ad terzum dihina, ad tḥeḍrem surtout l'ouverture, ad tebdu ɣef 9, avec la levée des couleurs nationales. Umbeɛd ɣef 9:15, l'ouverture du festival, village écologique et culturel. Ad d-tili une parade écologique dinna, une prise de parole. Umbeɛd ad yili lfaḍur, ad yili ɣef ssaɛtin urar lxalat, ɣef 3 ad d-ilint des conférences, ɣef 5 ad d-tili une exhibition de secourisme n Croissant Rouge Algérien. Umbeɛd ɣef 6, remise des prix aux lauréats des examens 5e BEM akked le bac n taddart-agi Ɛerbi ara d-yilin dinna. Umbeɛd ad d-yili un défilé de mode diɣenni, plus diɣenni asehar deg yiḍ, normalement, ɛla ḥsab, voilà, soirée musicale et théâtrale ad d-yili deg yiḍ, bien sûr. Voilà, d wakini d le premier événement i fi nebɣa ad d-nawi. Wis sin, yeffeɣ-d ass-akini lexbar d akini di la page Facebook n lwilaya n Tizi Uzzu, i d-yennan belli lwali, i d-tettwalim akka d akini, Mass Doumi Djilali, donc yerza tameddit akini ɣer Draɛ Ben Xedda, anda i d-iwala yiwen yiger neɣ l'arḍiya akken s-qqaren s taɛrabt, donc ar yiwen yiger anda ad ssalin yiwen n sbiṭar spécialisé, donc un établissement hospitalier spécialisé, ara yettabaɛen ayen yeɛnan anadi neɣ ad yettdawi imuḍinen n wayen yeɛnan aqerruy, neurochirurgie, la neurologie, l'ophtalmologie, l'ORL akked maxillofacial. Donc voilà, donc le projet-agi yettwasejjel aseggas-agi, donc ad d-tili une étude, umbeɛd ad bnun sbiṭar-akini d lɛali, amer ad t-xedmen, d ayen kan i ixuṣṣen dakini ɣur-neɣ. Ur tettut ara, ass n lǧemɛa-yakini ad yili usensi n uẓru n ṭhur i tikkelt nniḍen, mbeɛd Zubga, donc ad d-yili imahat d At Ɛebdellah neɣ d Taxliǧt At Ɛetsu, d yiwet gar tudrin akini ara ibedden ɣer tmeɣra-yagi tameqqrant i d-yettilin deg udrar n tmurt n Leqbayel, Ǧerǧer, deg uẓru n ṭhur. Donc, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ilaq ad truḥem arma d Iferḥunen, deg Iferḥunen ttalin les fourgons, sinna ttawin arma d amkan. Umbeɛd dinna c'est organisé, il y a des parkings, il y a aṭas n leḥwayeǧ d lɛali. Ma tebɣam ad ken-id-iwet ubeḥri n tmurt dinna. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, bien sûr, ad smektiɣ kan diɣenni slazekka, normalement slazekka, mačči slazekka, ass n 10 ɣuct akini, ad tebdu tmeɣra n lfeṭṭa deg At Yenni, deg uɣerbaz alemmas n Lɛerbi Mezzani n At Yenni, ad d-tili dinna tmeɣra n lfeṭṭa, ma tebɣam ad d-taɣem des cadeaux n lfeṭṭa, ma tebɣam ad d-, surtout tulawin, ça les intéresse beaucoup, leḥwayeǧ-akini, tzemrem ad terzum ɣer dinna. C'est la 17e édition, hein, voilà. C'est la 17e édition, d tazrigt tis 17 n tmeɣra n lfeṭṭa ara d-yilin akka wen-nniɣ deg At Yenni. Voilà, bɣiɣ iḍelli kan ttuɣ ur d-wwiɣ ara awal ɣef yiwet lḥaǧa, ur ẓriɣ ara ma ad d-afeɣ, ma ad d-afeɣ, ulac, ulac, ur d-ufiɣ ara, ur d-ufiɣ ara, ur d-ufiɣ ara. Ur d-ufiɣ ara yiwet tteswira, balak umbeɛd ad nuɣal ɣur-s, d Yasin Brahimi, Yasin Brahimi, l'international footballeur algérien, i d-yerzan ɣer xwali-s, xwali-s d taddart n At Buɛḍa i tama Iɛeẓẓugen, anda yettekki deg yiwen usenfar n lebni n unnar football, yerza-d netta, axaṭer yemma-s lǧiha-nni, taddart-akini. Donc, yerza-d ar xwali-s, tqebblen-t-id aṭas n lɣaci i d-iḥeḍren tirza-yakini i d-yexdem ar dinna, anda lancen le projet-yakini n unnar n ddabex uḍar dinna di taddart n At Buɛḍa. Voilà, malheureusement, ur ssawḍeɣ ara ad d-afeɣ. Ah, attah la photo, attah dagi la photo. Ata ufiɣ-tt-id, kkseɣ-tt-id ɛla kulli ḥal. C'est une capture d'écran, yiwen n reportage i d-texdem tiliẓri Berbère Télévision, i d-tettwalim, donc, akka dakini, yettbin-d i tlemmast Yasin Brahimi, netta akked d yemma-s, ma ur ɣliṭeɣ ara, i yeṭṭfen amikru dinna. Voilà. D ayen lɛali, bien sûr, ça fait plaisir, Yasin Brahimi, Zinedine Zidane, rnu wayeḍ, rnu wayeḍ, aṭas n yismawen n tmurt n Leqbayel, voilà, i d-yettuɣalen à leur origine, ttruḥun, steqsayen, ttqerriben-d ɣer watmaten-nsen, ɣer xwal-nsen, ɣer leɛmum-nsen. C'est une très bonne chose. Uya di ddin-nneɣ, Rebbi iweṣṣa ɣef les liens fraternels, ilaq ad qqimen d lɛali, c'est une très bonne chose. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad t-id-awiɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.